Donc, pour les capitaux propres, donc le financement permanent, donc pour les ressources, la partie des ressources, première partie, c'est le financement permanent. Le financement permanent, il contient les capitaux propres, le capital social, qui comprend aussi le capital social, les capitaux propres, les fonds propres les associés. Les associés qui jouent, soit une seule personne, soit les associés, donc on a les fonds propres qui c'est le capital social, les réserves légales et le résultat. Moi, je vous donne seulement les comptes que vous en aurez besoin cette année. Pour la première année, donc vous êtes débutant, vous en aurez besoin seulement de ces comptes. Certes, il y a plusieurs comptes ici, mais seulement en première année, vous en aurez besoin seulement de ces comptes-là. Donc, les capitaux propres et assimilés, les subventions, soit l'État, soit les collectivités locales, les provisions réglementées, on va les voir, Inch'Allah, les amortissements. Les dettes de financement, les dettes, soit emprunt auprès des établissements de crédit, les banques, les fournisseurs d'immobilisation, le matériel ديال سميتو غنشوفوا شنو هو كنسميو علاش كنحطوا هذاك الكونت ديال الفورنيسور ديموبيليزاسيون. عندنا لي بروفيزيون ديرابل بور ريسك شارج، هادو غنشوفوهم ان شاء الله في الكور ديال البروفيزيون. اي لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف، هادو غنشوفوهم ان شاء الله حتى هما بارمي لي طرافو دو فان ديكزيرسيس لي زيكار دو كونفيرسيون. دونك بور ليليمون كونسيديرابل لاكتيف immobilisé. L'actif immobilisé عندنا فيه لي immobilisations non valeur. Premièrement, فيهم les frais préliminaires, les frais de constitution, les frais de publicité et les charges à répartir sur plusieurs exercices. Si vous jetez un coup d'œil là, est-ce que les immobilisations non valeur? Pas mal des étudiants croient que les immobilisations non valeur, on les appelle ça on les nomme comme ça parce qu'ils n'ont pas de valeur. Non. Déjà, nous venons de dire que le bilan est la situation patrimoniale de l'entreprise. Mais quand on dit que quelqu'un a quelque chose, ما كنقولش بانه عنده une voiture ما كتسوى والو هذيك لا فواتور. نو، كتسوى. ها الممتلكات ديال هذا السيد ما يمكنش نقولوا بانه هذه لا راه سيت موبيليزاسيون نون فالور. نو، pourquoi on lui dit une mobilisation non valeur? Parce qu'elle n'a pas de valeur. Non. Ou la valeur ديالها zéro. Non. On les appelle des immobilisations non valeur parce que ce ne sont pas des immobilisations dans le vrai sens du terme. حيت هما اصلا ماشي des immobilisations. ملي كنقولوا frais, donc ce ne sont pas des immobilisations, ce sont des charges. Mais vu leur valeur importante, حيت هما كتكون عندهم واحد لا فالور كبيره ما كنحطهمش في لي شارج. سيرت كاين عندنا لي فري بريليمينير، كاين عندنا لي فري دو كونستيتيوشن، ولكن لي فري دو كونستيتيوشن ماشي توجور كيكونوا لي فري دو كونستيتيوشن ديال اللي يلاه بدينا. نو، لي فري بريليمينير يلاه كتبدا لونتربريز سي فري كنستعملوهم نيوتيليز هاد لو كونت. مي ابخي ملي دازت لونتربريز عام راه مابقاش دي فري بريليمينير. ملي كيكون عندنا مازال كنستعملوا لي زيميليزاسيون نو فالور، كيكون عندنا دي شارج غنشوفوا لي كونت ديال لي شارج لي زوت في لا كلاس 6 غنشوفوهم وغنقولوا علاش كنقولوا علاش بانه كاين دي شارج اللي كنحطوهم في لو بيلون، وكاين عندنا واحد لو موين باش كنديرهم باش كنترونسفيري من البيلون كتسمى لو ترانسفير دي شارج. Ce qu'il faut retenir ici, c'est que les immobilisations non valeurs sont des immobilisations, sont des charges qui sont transférées par l'intermédiaire d'un autre compte ou par un compte intermédiaire qui s'appelle le transfert de charges. داكشي علاش كنحطوهم حنا ما فاش في لو بيلون. داكشي علاش في الاناليز فينونسيير عاد تشوفوها من بعد كنسميو اكتيف فيكتيف، لانه هنا تما هذا كيتسمى اكتيف فيكتيف. اوكي، دونك جي اوبلي دو دير كو هاد لا ماس الاولى فينونسمون بيرمانون عندها لا كلاس كنسميوها لا كلاس 1. سي لا كلاس 1. علاش ما ندخلش معكم في الديتاي كلشي لان غنشوف ماشي في افيك لي زيكزيم ما ندخلش معكم في لي كونت، ولكن نعطيكم كنسميوها لا كلاس 1. هاد لا كلاس دوزيام كلاس كنسميوها لا كلاس 2. دونك فيها لي زيموبيليزاسيون نو فالور، فيها لي زيموبيليزاسيون انكوربورابل. لي زيموبيليزاسيون انكوربورابل شنو هما؟ فيهم لي عطيتكم لي دو كونت كي سون اسونسيال هما لي زيموبيليزاسيون ريشيرش ديفلوبمون ولو فون كوميرسيال. لي زيموبيليزاسيون ريشيرش ديفلوبمون ملي كدير بحال دابا لي لابو ديال لي برودوي فارماسيوتيك داكشي كيديروا دي ريشيرش سون دي مليون بارفو دي مليار. دونك هذوك سون عندهم دي فالور امبورطونت ولكن ما كتبانش. انكوربورابل سيتير انتونجيبل انتوشابل، ما كنقدروش نلمسوها ما كنشوفوهاش. دونك هنا كنقولوا بان لي ريشيرش ما كاينينش، كنديروا لي ريشيرش كنخسروا عليهم فلوس ولكن ما كيبانش عندنا. دونك هنا تنحطهم
les immobilisations incorporables. Deuxième élément qui est très important, c'est le fonds commercial. Le fonds commercial, كنقولوا بالعربيه هو الساروت. الساروت ماشي هو الساروت نو. الساروت كنقولوا الملك ديال ملي تنقولوا مثلا في درب عمر ولا في دي زوندغوا يكون عندهم لاشالون كتسمى لاشالونداج لا كليونتيل. لي زوندغوا مثلا ملي كنقول درب عمر مولين الثوب دوك اللي كيبيعوا الثوب كنسميهم كوم كوا هذوك عندهم ان فون كوميرسيال كتلقى عندهم محل يلاه فيه 50 متر كيسوى 3 المليار. دونك ماشي ديك 50 متر هي اللي كتسوى 3 المليار نو لومبلاسمون ديال هذاك المحل هي اللي كتسوى 3 المليار. انت كنقول الفون كوميرسيال ملي كنكون مثلا كنكري محل كنكري مثلا بواحد 4 مليون درهم في الشهر ولكن راه كنخلص الساروت ديالو كنقولوا لو فون كوميرسيال كنقول كنشري الساروت مثلا بواحد 300 ولا 400 مليون وكنخلص مثلا الكرا كنخلص اللوكاسيون اللوي ديالو كنخلص فيه واحد 4 مليون درهم. كنشري باغ اكزومبل لو فون كوميرسيال ولا الساروت كنقولوا حنا ديالو كنسجل الفون كوميرسيال كنشري باغ اكزومبل بواحد 1 مليون درهم ولكن راه كنشري الساروت ب 1 مليون درهم وكنخلص اللوي ديالي مونسيالمون ولا تريمستريالمون كنخلصوا بهذا لو مونطون سوا 4000 سوا 5000 درهم. المهم dans tous les cas le fonds commercial c'est l'achalandage, c'est l'endroit qui fait que la vente de le produit c'est facile à faire. واش مثلا par exemple ملي كنقولوا مثلا المحل في جو دي نيمبورت كوا مثلا في واحد لوندروا اللي ما فيه حتى شي حاجه يعني ما فيش واحد الفاي فيان ولا شي بحال المحل فيه لي فاي فيان يعني فيه يعني كاين فيه واحد الرواج يعني كتسمى لا روتاسيون ديال لو برودوي فيه لا روتاسيون فيه اون غروند روتاسيون اون ماس دو روتاسيون اللي هي فريكونت لي جون فريكونت بيان هذاك لوندروا اوكي. دونك هذا هو اللي كنسمى لو فون كوميرسيال. troisième type d'immobilisation les immobilisations corporables. هادو les immobilisations corporables aussi très importantes هما اللي كنتوشيهم راه باينين معروفين كنسميو عندنا لو تيران عندنا لا كونستركسيون عندنا لانستالاسيون تكنيك ماتيريال تياج هادو لانستالاسيون تكنيك هما اللي الماتيريال باش كنديروا لا برودكسيون. لي تيران راه كتعرفوا لي تيران كاين لي تيب دو تيران كاين تيران نيو داكشي هادشي غنشوفوه من بعد. كونستركسيون هي شي حاجه اللي كتكون تبنات فوق هذاك لو تيران. لانستالاسيون تكنيك ماتيريال تياج هما قلنا لي ماشين qui servent à produire les produits, à fabriquer des produits ou à produire des marchandises. Matériel de transport, il faut faire attention. Il y a une différence entre matériel de transport et la charge de transport. La classe 6. Matériel de transport, on a les camions, on a les voitures, les qui on a les logements. Il faut faire attention entre ce type de produits. Donc, mobilier, matériel de bureau, aménagement divers, l'immobilier d'INA, le bureau, dès que je dis le bureau, tu as matériel de bureau, les chaises, matériel de mobilier, matériel de bureau, aménagement divers. Matériel informatique, le matériel informatique, les PC, non, les immobilisations corporelles. Les immobilisations financières, mais qui connaissent les prêts immobilisés. Les prêts immobilisés, ماشي هما اللي كنسلفوا حنا اللي كنسلفوا. مثلا البري immobilisé كنسلفوا مثلا لي سالاري لونتربريز كتسلف لي سالاري ديالها. Les titres de participation. Les titres de participation, il y a une différence entre les titres de participation et les titres et les TVP, les titres et valeurs de placement. Les titres de participation, ils sont l'élément durable. كتكون عندنا حيت حنا ملي دابا في لا كلاس 1 ولا كلاس 2 ce sont des éléments durables. كتكون عندهم plus d'un an. Donc les titres de participation, les écarts de conversion actifs. هما هادو غادي نشوفوهم ان شاء الله في لي طرافو دو فان ديكزيرسيس. لي تيتر دو بارتيسيباسيون سيرتو غنشوفوهم في لي برودوي فينونسي ان شاء الله غنشوفوهم. لي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون هادو غنشوفوهم حتى هما في لي طرافو دو فان ديكزيرسيس لي زامورتيسمون. لي بروفيزيون حتى هما في لي طرافو دو فان ديكزيرسيس في لا بارتي ديال لي بروفيزيون. Maintenant pour la classe 3 actifs circulants hors trésorerie. عندنا كما قلنا لاكتيف سيركلون اور تريزوري هما لا كلاس 3. لا كلاس 3 شنو عندنا فيها؟ عندنا فيها لو ستوك لي تيب دو ستوك. عندنا اون جينيرال مارشانديز ماتيير بروميير برودوي فيني. كاين عندنا لي زونكور عندنا لي برودوي سيمي فيني هادو ما ندخلوش لهم الديتاي. سكي نوز انتريسي سي سي لو مارشانديز ماتيير بروميير لي برودوي فيني. كريونس لاكتيف سيركولون. كريونس لاكتيف سيركولون قلت لكم في لا ديرنيير فيديو سي كو الكريونس هما ملي كيكون عندنا الكليون ملي
اللي كنعطيو للكليان السلعه ديالنا كنبيعوها ليه وكنبقاو نتسالو ما كيخلصناش. سي بيمون ديفيري. هنا كنقولوا بيمون ديفيري اذا غنحطوا لي كليون كونتراتاشي. الكليون كليون افي ريسيفوار ملي كيعطينا افي. دونك قلنا منكم عندنا لي كريوز لاكتيف سيركولون اللي فيهم لي كليون كونتراتاشي. لي كليون ملي كنبيعوا السلعه للكليان وما كيخلصناش قلنا لو بيمون ديفيري. دونك كنحطوا لو كونت ديال لي كليون كنحطوه في لي غنشوفوا لنا كتحط في لي ديبي غنشوفوا شنو هو لو مونطون اللي كيتحط وعلاش وشنو هو. عندنا لي كليون افي ريسيفوار. دونك يا اما الا ما خلصناش الا خلصنا بارفو كيخلصنا بافي. افي علاش اون فا فوار بوركوا on enregistre les effets dans ce compte. L'état TVA récupérable, il y a deux types de TVA. Il y a TVA récupérable, TVA facturée. Donc, on va voir TVA facturée, qu'est-ce qu'on a dans le passif. La TVA récupérable, il est couronné bêche, qu'est-ce qu'on correspond à l'achat. Il correspond à l'achat, toujours correspond à l'achat d'IENA, quels que soient les achats d'IENA, soit les charges, soit les immobilisations. Donc, les créances sur cession d'immobilisation, les immobilisations, il y a des paiements différés. Moi, qu'est-ce qu'on a des créances, c'est un nom compte spécial. Mais quand on dit client contrat attaché, quand on dit créances sur cession d'immobilisation. Donc, écart de conversion actif, les travaux de fin d'exercice. Les provisions aussi pour des prestations des comptes, l'actif circulant, les travaux de fin d'exercice. Maintenant, on va voir le passif circulant en trésorerie. Mais le passif, c'est le contrat de l'actif. Donc, fournisseur et contrat attaché. Le fournisseur dit non, mais paiement différé. Fournisseur et faire payer le même principe des effets. Je vois là, je avec le compte. Personnel débiteur, mais qui connaît le personnel débiteur, les charges personnelles, les rémunération, les charges sociales, je vois qui connaît avec le compte. État TVA facturé qui m'a dit combien d'eau qui connaît état créditeur ou l'état TVA facturé. Donc, il y a des sont des comptes. L'état créditeur fait l'état TVA facturé. Donc, la TVA facturé, mais la TVA facturé qui est couronnée correspond la vente de marchand, la vente d'elle soit toujours elle correspond à la vente, soit la marchandise, soit une immobilisation, quel que soit le type de vente. Dette sur acquisition d'immobilisation, les autres créanciers. Mais en même temps, l'immobilisation, en même temps, avec fournisseur le paquet de semaine, il y a la dette inférieure à un chouf ou à l'âge, donc dette sur acquisition d'immobilisation, autre provision pour risque et charge, donc un chouf, je nomme les provisions pour risque et charge. On a les écarts de conversion passifs, éléments du passif circulant. Écart de conversion, l'écart de conversion passif, élément du passif circulant. On chauffe autrement pour les travaux de fin d'exercice. Maintenant, pour le compte de la trésorerie, la trésorerie active, en général, on va l'utiliser. Fait à la banque ou fait à la caisse. Le compte de la banque ou le compte de la caisse. وعندنا لا تريزور باسيف. لا تريزور باسيف غتحتاجوا فيها هذا العام ان شاء الله. في لا بروميير غنحتاجوا غير الكريدي ديسكونت ديال لي في دو كوميرس. غنشوفوا امتى كيدار هذا الكريدي ديسكونت. دونك غروسو مودو هذا هو لو بيلون. Donc, on a la présentation de la trésorerie active, la trésorerie passive, c'est la classe 5. L'actif circulant en trésorerie, c'est la classe 4, la classe 3. Et passif circulant en trésorerie, c'est la classe 4. Donc, on a 5 classes. 1, 2. Donc, 1, c'est la classe du financement permanent, les ressources stables. 2, c'est l'actif immobilisé. 3, c'est l'actif circulant en trésorerie. 4, c'est le passif circulant en trésorerie. Là, la classe 5, il est thérapie entre les deux comptes, soit trésor actif, soit les deux comptes, c'est le trésor actif et le trésor passif. C'est pour cela, donc, on donne la classe 5. Donc, les comptes, maintenant, les comptes de bilan, les comptes de situation. On va voir, Inch'Allah, les comptes, on va les voir en détail. Les comptes, on va dire le cours d'Yelhum, Inch'Allah, on dire le cours d'Yelhum. Les comptes, après le CPC, on dira les comptes. Donc, grosso modo, c'est le bilan. Donc, il faut bien préparer. Donc, on va faire un exercice, Inch'Allah. Presque, on va faire 3 exercices. Donc, maintenant, je vous laisse donc pour faire le premier exercice.